Orang jangan tidur mulu kerjaannya. Duit warisan kemarin tuh boleh jual tanah udah mau habis, Bang. Cari kerjaan kek, jangan tidur mulu kerjaannya. Aduh, Mak. Abang capek. Tadi kan Mak lihat sendiri abang nimba air. Satu sumur mandi buat satu kali. Banyak amat, Bang, satu sumur. Bang. Bang bangun apa? Pak, emang duit kita tinggal berapa sih, Mak? Ngapain nanya duit? Abang punya ide nih, Mak. Gimana kalau kita beli mobil aja, Mak? Kan bisa kita sewain tuh, Mak. Terus siapa yang nyupir, Bang? Yang nyupir si Yayat, anak yang Bang Otoy. Kita belum kenal, Bang, sama si Yayat. Kalau misalnya tuh mobil dibawa kabur sama si Yayat gimana? Kalau tuh mobil dibawa kabur sama si Yayat, takut amat, Mak, mobil hilang. Ya iyalah takut, mobil mau mahal, berasa kalau hilang mah, Bang. Abang, bangun sih. Mak, supaya mobil itu nggak hilang, Mak, kau ikut dalam mobil itu, Mak. Lah, ayah tidur dalam mobil gitu. Nah, kalau ayah yang dibawa kabur gimana? Ya, kalau emak dibawa kabur, Mak, abang kawin lagi, Mak. Buset dah, Bang. Mau kawin lagi, Bang? Bangetan emang lu mau, Bang? Emang maunya elu emang kawin lagi. Kelewatan lu, Bang. Bang. Apa sih, Mak? Abang lagi ngasuh bentar kok udah ganggu abang. Kok nggak lihat ini udah 10 ember abang angkut. Capek abang, Mak. Itu si Margaret sama Michael, Bang, udah nagih uang sekolahnya, Bang. Berapa rupanya uang sekolah mereka, Mak? 2.500.000. Apa malah 2.500.000? Abang kok disobek sih, Bang? Maaf, Mak. Abang nggak sengaja. Terus gimana nih cari duitnya? Pak, jangan marah-marah gitu lah kau, Mak. Bantu abang mikir lah, Mak. Mak, abang ada ide. Apa? Gimana kalau kita minjem sama Tante Rita? Kalau udah ada uang baru kita kembalikan, Mak. Kok sama Tante Rita sih, Bang? Gimana kalau misalnya sama Bang Udin aja, Bang? Si Udin juragan ikan asin itu? Abang nggak setuju, Mak. Emang apa Bang Udin? Mending Bang Udin daripada Tante Rita. Gendut. Tante Rita. Kagak, Bang, ayah maunya Bang Udin. Nggak setuju aku. Kagak, pokoknya ayah maunya Bang Udin, Bang. Tante Rita. Kagak, Bang, pokoknya kagak ya kagak. Mak, abang punya ide lagi, Mak. Gimana kalau Tante Rita sama Bang Udin kita nikahin, Mak? Biar gampang kita pun pinjamnya, Mak. Apa? Dinikahin?